Паян М-7 трасса ҫинчи 6 ҫухрӑмлӑ ҫула чаплӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Вӑл Шупашкар районӗнчи Явӑш тата Хыркасси ялӗсем хушшинче вырнаҫнӑ. Ҫула 2019 ҫулхи чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче юсама пуҫланӑ. Кунта талӑкра 25 пин машина ҫӳрет. Ҫуллахи тапхӑрта техника шучӗ 40 пине яхӑн ҫитет. Ун пахалӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хакларӗ. Чи малтанах трасса ҫине йывӑр тиевлӗ машинсем тухрӗҫ. Ҫапла майпа техникӑсем ҫул пахалӑхне тӗрӗслерӗҫ, кунта ӗҫленӗ строительсене тав турӗҫ. Тӑватӑ ярӑмлӑ, ултӑ ҫухрӑмлӑ ҫула хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса тунӑ. Асфальтлӑ бетона виҫӗ сий хунӑ. Вӑл 21 сантиметр хулӑнӑш. Ҫула ҫанталӑк условийӗсене шута илсе хатӗрленӗ. Ӑна тепӗр пилӗк ҫул пӑхса тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Мӗнле пӑтӑрмахсем пулса ӗлӗкхи вӑхӑтра ҫак ҫула реконструкци тунӑ вӑхӑтра тунӑ вӑхӑтра куртӑмӑр хура ҫӗртен тунӑ пулнӑ ӗлӗкех. Ҫавӑнпа пӗтӗм ҫӗре улӑштарма тиврӗ. Ялта карьерсенчен тупса килсе йӗри-тавра нумай ултҫӗр пин только улӑштартӑмӑр хура ҫӗре кунтан. Планпа палӑртнӑ чух 23 ҫулта завод тумаллаччӗ тепӗр ҫул, тепӗр ҫулталӑк. Небӗр маларах пӗтертӗмӗр. Ку ҫул ҫинче, ултӑ километр ҫул ҫинче пӗр пысӑк развязка пур, пысӑк кӗперпе тунӑ. Унтан ҫынсем каҫса ҫӳремелли виҫӗ ҫул урлӑ виҫӗ кӗпер. Уява Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, Росавтодор федерацин ҫул-йӗр ертӳҫи Роман Новиков видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗҫ. Ҫак проекта пурнӑҫа кӗртекенсене строительство ӗҫне палӑртнинчен маларах вӗҫленӗшӗн тав турӗҫ, меморандума алӑ пусрӗҫ. Строительсем кӑшканнӑ хыҫҫӑн тепӗр яваплӑ ӗҫе пуҫӑнӗҫ. Явӑшран пуҫласа Кӳкеҫе илсе ҫитерекен ҫула анлӑлатма тытӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Молокова, Павел Редков, Сергей Емельянов.